ha ho letho supa 55 bona ba re aha hahao Mashoto Properties and Consultancy. Momamedi ke simolla ditaba tsena ka bohashana ba tsona. Basotho ba ema le komisi e ikemetseng ya dikgetho tsa Lesotho. Moahi wa Kwalabata o re mogana wa sehloho wa Hamajara o kenana le setsha sa hae Beria. Ditaba ka botlalo. Bakgethi ba Lesotho ba ntsweleng hore komisi e ikemetseng ya dikgetho ya naha ena IEC e thuswe ka melao le ka tjhelete hore e be le boikemelo bo bolelwang ke molao wa motheo wa Lesotho. Tsena ba di buile lenanong la pusong ya setjhaba ka setjhaba la mafelo a beke ena ka mora ho utlwa tlaleho ya moifo wa dikgetho wa dinaha tse kopaneng tsa Europe o neng o ile wa lebella dikgetho tse thehileng parlamente ya jwale. Hape bana ba ile ba utlwa ha mookamedi wa IEC Monghadi Mpaiphela Maqutu a manolla mathata a ba sitisang ho etsa mosebetsi o tswileng matsoho lebaka e le hona ho hlwekiswa boikemelo bo hlokwang ke molao le ke kgahello ya ditjhelete. Setho sa moifo o wa Europe wa dikgetho se neng se loketse ho qoqa le Basotho ka tlaleho ya bona pusong ya setjhaba ka setjhaba se kgotlile monyako e le ha o se ho hlahile lebaka le setlamang ho le phothoma hanghang. Se kopile hore Basotho ba sinela matsoho metsing tlaleho ka morao hlalele hlephe. O mametse phera ya Phutsalatso Afrika, Phutsalatso ya modimo thulare ya setjhaba ka setjhaba. Mo Afrika FM ya Mauba, ya Maubane, ya Kajeno, ya Hosane le ya Kamoso e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mohala. Moahi wa Kwalabata Letamong Harasta Beria o sebakwa ka morena wa sehloho wa Hamajara, morena Mamolapo Qhwebela Majara ka le reng o behile moradi wa hae setsheng sa hae ka dikgoka ho wa senga batla ho fokotsa setsha sa hae ka mabaka a sa tsejweng hoja a ahile mo dilemong tse ka hodimo ho 30 tse fetileng. Matanki Tshweu o re sena se latela hore selemong se fetileng a dumella monna le mosadi ba hona motseng oo ho beha mokhukhu wa bona setsheng sa hae. Ya re ha se a re ba mo fe sebaka o tlilo se sebedisa ba ba le kgang mme ba mathela ho morena Makgomo Makwanyane empa ditaba tsa seke tsa sebetso ho fihlela a ya komiting ya ntlafatso mo mosadi a ileng a re o sa ya pele ka ditaba tsena ha monna wa hae a ne a dumetse hore ba tlohe. O re ke mo morena Mamolapo Majara a ileng a fihla ha hae a le mahlo a ntwa a mo sutumelletsa mmileng mo a ileng a re a ba le maoto a 15 ho tloha moleng o mosweu ho ya jareteng ya hae mme a tsebe hore mo a fellang teng ke mo jarete ya hae e lokelang ho qala teng. Morena Makgomo Makwanyane o re ditaba tsa nkgono Matanki ha di so sebetswe ke hona ba ntseng ba etsa boithuto hodima tsona mme o lla tjena a sa tsebe hore na di tla mo tswalla namane ya mofuta ofe. Ha morena Mamolapo Qhwebela Majara a re bagadi ba nkgono ha ba ka ba mo fa monyetla wa ho mamela nkgono le a fihlileng alla ka nkgono ho yena ha e se ho motlatsetsa lerata le senang hlompho. Ka ho tshwana o re ditaba tsena ke hona di ntseng di sebetswa le hoja boithutong ba hae a fumane hore nkgono setsha sa hae se keneletse ka hara tsela. Tlaleho ka Makerabetswe Ntsholo. O se o ka lefella ditshebeletso tsa Afrika FM ka smartphone o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ya ha ho letho 665 le ha e se le ho akgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Kganana ya Mabelo Lesotho neheng Kgatala e gapetse dikete tse 70 tsa malodi ka mora ho hlaha bobeding lebelong la Mokoka Kimberley Afrika Borwa ka la botshelela la mafelo a beke ena. Kgatala o silwe ke letswalo la Kenya le igapetseng dikete tse 200 tsa malodi le kgatlo la pele lebelo lena le ba teng. O re hone ho se bonolo le hoja a tswile bobeding ka ha o ntse a le ka hara ditlhahlobo ho engwe ya University Afrika Borwa. Tlala ho ga Zelongisele Bankinyama. Sehlopha sa naha sa banana sa football Mehala Ditwe se bapetse Maleka le sa Eswatini ka nngwe ho nngwe ka goulu e keneng ka leoto la Lerato Tsunyane dipapading tsa dinaha tse tharo e leng Lesotho, Eswatini le Mozambique ka la botshelela mafelo a beke ena Eswatini. Tlaleho ka Majara Moshweshwe. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la modimo wa sona empa rona ba mo Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova modimo wa rona ka mehla le mehla
Miki ya kgaolo ya bonete mana ya bohlano. Momamedi ditaba tsena di fella mona ke di phethela ka bohashana ba tsona. Basotho ba ya malokomisi e ikemetseng ya dikgetho tsa Lesotho. Moahi wa Kwalabata o re morena wa sehloho wa Hamajara o kenana le setsha sa hae Beria. Memento homo sic transidet gloria mundi exaltate Deo. Hai phaphathwe ho latela moqapollo wa tsona mo retlang ho dutla ka beng ba tsona. Metsotso e 12 pele ho hora ya bobedi re kena moqapolong wa ditaba mme ka jeno re shebile ka mane ka Kwalabata Letamong Beria mo moahi wa teng nkgono Matanki Tshweu a leng seboko ka morena wa sehloho wa Hamajara morena Mamolapo Qhobela Majara fa ditaba tsena he go utlwa ha di beha hore na o di beha jwang tsena tseo allang ka morena wa sehloho wa Hamajara Beria ke tswale mona fela mamedi ke a khutla le mo Africa FM o budise go ya hao mo Africa FM ke phutsalatso e thusang setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana kana tshore ditabeng tsa puso ka lentswe la Modimo Hey mona mashoto ha ke mona le kgale ke bile ho re ke lona ese mona boleki o etsa la ka tsona go tsala go ngwana ka go bone khobo ya ngwana ngwana e hudi ya ka ke mo Africa FM he re tla re bua mamela tshara no lo ska ba kwa ka mora ba tsa sena di sona bela sele mo ya se sebeletsa mo akofisa merero ya ntlafatso lo matlafatsa puso e ntle ya setjhaba ka setjhaba kana di ba bizitse le lentswe la Modimo ka nako tsohle wena mo Africa FM e bile ena le boebedi ditebekeng tsohle tsa Lesotho metseng le metsaneng wena ba batla le mo Africa FM o hodise kgwedi kereke sekolo moga kapa boitsholo ba hao ke ba fumana kwa letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle mo Africa FM seyalemoya sa setjhaba ka setjhaba Mabedi Africa metsotso e 15 pele ho hora ya bobedi mohaleng mona re sentse rena le nkgono Matanki Tshweu ka mane ka Kwalabata Letamong mona mo ho tsebalang ka hore ke Harasta ke hona mo a ahileng teng re se rena le yena Mamedi a tlo re fa sello sa hae ka morena hore na ke se bakilweng ke eng ke se reng eng o tla re fa he khotsa nkgono nkgono re o amohela hore nya ditaba phuseletsong ya Maafrika ka jeno ya nkgono re a utlwa nkgono hore o seboko ka morena wa sehloho wa Hamajara morena Mamolapo Qhobela Leshoboro Majara seo o tlile ngollang ka sona ka yena ke sefe ya mme se ke se llang ka sona ke sena
ke selemo se fetileng ha ke tadima mohaisane wa ka moraka ka mona ya dulang ntlong e hirisang ka morao ka mona a tla ho nna le mohatsae ntate le mohatsahae ba fihla ba nkopa hore ba kopa ho beha mokhukhu ka hara sethataka ba mpe ba itshokole a ba ra dumellana moratuwa wa ka ha o ka mo se fetileng ka January ba July ke ha ke ba kopa hore ke kopa ba tsa mokhukhu ke tlo sebedisa baka sena sa ka ya ba ka nnete ke bona le batho ba nang le kgang so ke sa utlwina ha ba fitile ho nna ha ke re ba tlosa motho ka ke tlaka go fihlela jele ke tla utlwa ke se ke ditsa moreneng ona o ka ga motse ha o se ditsa mona da fita morena mmako ha di fita morena mmako mo ka nnete ba bone se di dia o ba le ke tswa ka September ga jwale ya la September aba ke bona di sa sebetseng go fihlela ka November ga nna ke ntile kgato jwale ka ikopanya le komiti ya ntlafatso hore e tlo nna molela ka pele hobane ka o ka tse di tsile July di se di le November ka ne di sa sebetseng ke July yo buang ka yona ke ya selemo se fetileng kapa ke ya selemo se sona sena moratuwa ke sona sena yang go ke le mo sona sena ka July ha ke bona di sa sebetseng ho tswa ka September ha ne re ditse mo moreneng jwale ke bona hore ka nnete ha go le mafomo ha tlo ho tla sheba gona ke nna ka sebaka se jwang so kae ya ba ke setela komiti ya ntlafatso ena e ile go manta wa le ke yona e komiti ya ntlafatso ya nka kgato ka nnete ya tla e re tlo ntshebeletsa o ka mo ha ke se kenye moradi wa nne mo wa morena wa setso ke santsane ke bua ka motho ya ka mona e ke mo ka dinne setha o ka nne tsela pele nkgono ya ba ha ke se ke re ba tloe mo ka nnete ke bone mokhukhu so bula ke motho yo mo la kwalwa ka nnete nakonyana kgwedi ka mora nakonyana kgwedi ho so bula motho yo ke sa mo tsebeng jwale mokhukhu ka makala na le ka ba jalo ho etsahala jwang ga mokhukhu o so wetse o bula o ntse o kwetse o sa sebetse kgathe ya sa kene jwale ke moradi wa mme ena ke so buile ena ha ke so re le ka nnete ke se ke buisana le batho bana bo la ka buisana tsa qalong ka taba ya ho adimana ha ke bile ke se kopa ho bona moradi wa nna ha o so mo ke buang le ena go ha ke makala fela ka nnete ka la bobedi hobane mme la ha tse ho buisana mo fokobi ena ke sa le masata a kopa hore ya ba tsena di se di fetele o fetela pele ka tsona ka monna ha yena na dile hore a eka nnete komiti ya ntlafatso ha ke na bothata ba tsa mothuka ka ho go mosadi yena wa fihla a tatile mona a bolela hore yena ha ana mothuko ka batho a mona taba tsena o fetela pele ka tsona komiti ka nnete ya ga ha nne a sa fetela pele ka ditaba he hona go bula matsoho jwale fetela pele mme ka taba tse ke manta la bobedi hoseng ke ha ke kokotelwa ka ho tata ho holo ka mokokoto ona o tshongwa sepolesa ona o mobi koko ke a shamo ho sha ngwana monyako o mme wa shamo o so shamo kana wa setso wela o kana ne ke le so mme ha fetela pele o fetela komiti ha re mpe re lokise fela nkgono o ska re mokokoto o mobe kwa sepolesa o mpore fela mokokotelo re ska ra ke mokokoto wa sepolesa o mobe a tho wa khale ka go ya sepolesa wa khale ke go tshwarelo ya nkgono ke tla kokota mono ho hlaile ngwana pele ha ta shana la ka nnete ngwana ntitsa re hela o na le metsi dinako ha ke shaha ke fumana ka nnete nne ke sa motsebeng go fela jela tsa bua ke ena motho ena ntse ke ga tloe sesentana a tla ka moga hae ba tla ba tatile ka motsatong jwale mme o fihla go kwano nne a re ke a ipolela na ke mang ka nnete ha sa ntse a tshwarelo o fulanyetsa seterateng mane ngwane mmileng ha re fihla mmileng mme o fihla re hela wena ha tla hao a supa mmila o mosumane ka ga mmila o ya ka ga mmila o fihla supa moleng o mosedi ha re ke ba le maoto a le semelele tsele ha o utlwa nkgono mme ya o ya fihlang ha hao ka tsela eo e jalo na ha itlhalosana ke mang
o itlhalosa ka go tata o golo ke nna mantsho ke nna molapo majaga ke nna molapo wa majaga moya o gona tso ga re tso wena a sa bilang tsa ntshepisa dimpama mono wa re ke tla o tshilapa ga se ga o mona a re wa ntselapa Morena Mamolapo wa mo tseba kapa ha se motho o mo tsebang? nne wa ka ke ne ke tala go mmona ke utlwile ena ga mpolella gore ke Morena Mamolapo majaga nna ka ne ke tala go mmona Ho etsahala jwang jwale? a hulanya a ntisa mane tseleng seterateng a fihla a supa molao mosweu ha supa molao mosweu o re ke bale maoto a lesome le metso e mehlano ho tla mona hape ke gona moo haka e tla qala teng ha ke badile mantswe ano maoto a na le lesome le metso e mehlano ka re ka nnete ka re the ntho jwale ke taba e tsahala mme wa ka haeba ntho tla o bala maoto a lesome le metso e mehlano ka nnete ke kopa gore maoto a na a hlakalekile gate o tla o ntse o phutha dipha tse pelatsela tse dutseng pelatsela gantse go fitlhela o tlo fetela gafoso o ntse o suthisa disa tse okametseng mmila gagolo gobane le sela sa ka se sile se pelatsela ya ba jale ke kgamono mme a galefa go feta ga ke re ka nnete tini ena o buang ka maoto ena a lesome le metso e mehlano a ke a qala mona jareteng ya ka setseng sa ka a qale morao bile state moo mmila ona o qalang teng o tsena kwano naledi Nkgono. ya nta ya mme Ha re bua tje nkgono ditaba tse di se di le mothating ofe hona jwale na di sebediswa jwang? ditaba tsena nne wa ya batala mo hona la bobedi a shaletsa ka nnete a sale mona morena wa sehlooho a letsetsa nne Makgomo morena wa sebaka a re la bone o tle kwano mona ha rasta mona ka la bone ke tlo sebetsa taba tse ke yena nne mofumahadi ya moholo a tlhontela o theowe mono ke tlo sebetsa taba tsena mona ya ba ka nnete la bone hoseng morena Makgomo a sa fihla le mokhanselara ya ba mo ntse re bua taba tsena morena Makgomo a fihla wa di sebetsa a sa di sebetsa mme wa ka o a bolela ha re ne ke sonne go certificate-ellong ha sa di sebetsa a ba nne wa letsa o letsetsa morena Makgomo o morena Makgomo o re ho yena wena taba tseo ke le siyo di tla di tswela pele ha ke le teng ya ba ka nnete phuthego eo e ne sentse ka dile ditaba o ke sebeletsa ya ba e ya qhalana e ya tloelwa ya ba go sedile jwale ya ba ke bona gore mokuku jwale o tswela pele jwale go tsala setoko go feta pele jwale ka ne Ho tshelwa thepa. nne Mokhukhu o boelang o sebetsa ke o seng o beuwe hape kapa ntse le ona batho ba le baileng ba o ya pele? batho ba ha ke re ba tloe ba fihlile ba o siela moradi wa mme Oho. ha ke re ba tloe bona ba tloela ba fa moradi wa mme hore a sebedise mokhukhu ke bona mme ha ntsa ngomanya mona a mo tshepisa go ngotla o la re ke moradi wa hae eno a sebeletsa mokhukhu mono ebile a ke a ba tloa mono ke moradi wa hae ya mme Ditaba tse e le hore ke nnete hore ha di so sebetswe ha di so fihle pheletso kapa ho jwang? ke sa re ha di fihle pheletso ebile ha ke bona ka di tla fihla pheletsong ha e ba nne ke moradi wa hae a sebeletsa mokhukhu ona o mona o tla di sebetsa jwang business ya moradi wa hae kgwebo ya moradi wa hae ntse e tswela pele ka nnete ke tla sebeletsa neng ka moralemo tse 20 ke a kgolwa gobane ja yena ngwana hae o ntse a tswela pele mokhukhu mo ke go mo tloehata nna batho ke tlile beno mo Afrika gobane ke bona go taba tsena ga di tlo fihla pheletsong gona jwale ke bona ka di tla fihla pheletsong nna ke se ke tlile ke pelo ore nkgono ha re utlwe mo ha re mamelane nkgono re nne re mamelane re buisane ya nne wa ka batho ba neng ba ile ba o kopa go hloma mokhukhu wa bona moo na le ne le ile la etsa ditumelano ka pela morena kapa le ile la iketsa lona le tsona ka bolona ya ba itswela pele? Morati wa ke ne ke sa tsebe gore kgang e ka ba teng ke ile le tsona fela ka motho bona bo re ntho
ka nnete ke sa tsebe hore e ka ba ha se ke se batla se mo bua ka o ka ba le kgale ke dumela hantle ho ne ke se konetse e ke ile ga mo rene empa ne ke sa utlwina ha ke kadima motho jwale o mo kadima khaba ha o batla khaba ya hao a sa ya sa o yona na ke ka jwang na ka ta jwang o ne o ba kadimme fela sebaka seo ka ba ne ba o lefa ba ne ba sa le nne wa o ne ntse ba sa lefe ya nne wa jwale ga nke hore ya senga o bona hona jwale taba tsena di ntse di sebetswa ka khona di tla sebetswa fela bele o bona mokhukhu ntse o tswela pele ho sebediswa ke motho e motjha ha ke bona nna ke la hlile tshepo hore di tla sebetsa ha ke bona maemo ke bona hore a ka nnete ho di sebetsa ke bona hore ke tla ba thaba tse go le mme wa ka ha ke sheba ka mahlo ba ntse ke le gona ho filane ho ke bona mo ke sebeletse ya go tsara ke toka ba go tsara di tshepa wa go mabane ngata ne ke bo ntsha hore ha gona mo ya shi ba tsitsitse go tsara di ba le tsa dipatlo tsa dieta ya nkgono ya nne wa sebakeng seo so phelang ho sona o ahile neng ho sona ke haile ka selemo sa wow ke tla re makgolo ha se 1993 sekete le makgolo a gobong mashome a gobong a metsemeraro sekete sa le makgolo a gobong mashome a gobong a metsemeraro mme wa o qala go kopana le taba ya mofuta ona ka ba ho tseba hore o se lokela ho bala maoto mme ha re se sa ka se pela tsela o bua nnete mmila ona ha ne ntse o so lokisi o no le tsamaya ho le mane tsokomane ila ha o etsa tsokontira ba o tshisa kwa no pela ka mo e se te go bua nnete o dutse mono ho soka ba ho nna na ja ya nje o dutse mono mmila e soka e ba wa le tshwana ka moratwa wa o se be le di pavement o se le toile mona o le mongwatadi o dikela kwana le ona o se mona o le tlasenyana ya khono ya nne se o tlile o hlokang ho thusa ka sona haholo tabeng tse ke sefe nne se ke hloka ho thusa ka sona o go bona o seteng saka ke thetho ke tu ha ke batle mo utlwanetse ha ke so ke mokoko o mo dawo mo lelele le ona o buentse ke go hloka ka go mo kuku ke thetho ke tu ya nkgono ya nne go hloka ke mo kuku seteng saka o ntsuwe ke thetho tsena theke soka khono matanki o hlakile mme re a leboha haeba ha ona ho setseng ba nnete nne ke a leboha ha ona ho setseng ha ke tla leboha haholo ha o kupona o suphile ha ka mona ya nne la leboha nkgono re tla go kopana le morena Makgomo Makwanyane le morena Majara re tla go korona taba tsena ba tla di beha jwang he ke a leboha nne wa re a leboha nkgono thank you nne Amadi Mafrika ke motsotso fela pele ho hora ya bobedi nkgono Matanki Tshweu o lla fela ntwe o a hloka mo thusa ka yona mono ke hore fela mokhukhu ono o setsheng sa hae o tlohe ona o a re ngwana ka dimane ka ona ka lerato ho batho ba ne ba ntse ba o sebedisa ba o itseng ha sa ya ho bona jwale a go kopa sebaka sa hae o tla se sebedisa jwale ba se ba bothata ba se ba ya moreneng empa jwale ho sa ka haua moreneng ha ba ne ba tlo kopa hore a ba kadime sebaka seno ba sebeletse ho sona ba se ba ya moreneng jwale se le taba tse ngata tse telele mo o seng ho hla hore jwale ke eo o se abile sa e ka se keneletse ka hare ho tsela jwale hore ha bone ka taba tsena di tla sebetswa ha shebile ke mogona a qeteletseng a balehela phutselatso nyana hore mohlomong a tle a fumane thuso le go mokhukhu ono o tswe sebakeng seno setsheng seno sa hae a tsebe hore ile yena a itshebedisetse sona hodima hloho ga ke ya bobedi re feta dipapatsong hang ha re khutla re tla hokahana le morena Makgomo Makwanyane mamedi re tlo hore na taba tsena tsa mobuso wa hae o di tseba jwang na ba ha kae le hore di sebetswe jolo ka ha mme re jwale ha sa bona hore na di sa tla sebetswa ka patche ke tswale mona mamedi ke a khutla ayo ke mejola ya ngaka mo senji le lebeletse go ke tla ukwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwa
a bo mpolella hore na ho etsala eng mo. Please morena ne re ilo arula tjhelete ya mokgatlo motho ena o re ifa tjhelete ya fake. Yo morena o wela ke dilu. Goba tse kang tsona tse EcoCash e na le mokgwa o sireletsehileng wa ho boloka tjhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account. Ho bula account ena ke mahala, mme dintho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tjhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng. O ka kgona ho bona mekgatlo yohle eo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account. EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone. Fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Sasai Connect Financial Services. Simplified payments every day, everywhere. Now hloka tjhelete potlakileng. Express Credit you fa payday loan ya ho tloha ka 500 maluti. O isa 5000 maluti ho basebetsi bohle. Loan ya hao ya pele ke mahala. O utlwile hantle, mahala. Ha ona tswala ka ditefiso. Letsetsa 800-444-44. Express Credit e teng ho fa tharollo ya tjhelete ka mehla. Express Credit, money when you need it. Hona le melawana le dipehelo. Dihwai ke nako ya ho fetola lekote. Ra sehla ka lwetse e tshwasitse. Ha re ntseng mehoma re ya masimong. Na thepa ya hao ya temo e na le bothata. Dikara tsa hao di makgome kapa di robehile kapa di nyamelletse moo ho sa tsebeng. Re ka o thusa ho fumana tse ntjha bakeng sa mehoma ya hao. Taba eo e bonolo. Re letsetse nomorong ya 64 ha ona letho ha ona letho ha ona letho ha ona letho tshelela ha hona letho re nelehetse sa hao re fumaneha ka dinako tsohle maseru le mokgotlong le lona ba dibaka tse ding ha re se morao. Mo Africa FM ke phutsalatso e thusa setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana ka natjhore ditabeng tsa puso ka lentswe la modimo. Mo Africa FM nkokonono ya kgaso. Phutsalatso ke ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM mamedi e rentse re le nakong ya hora ya ditaba ga maqapollong wa tsona, mme ho pola he hore hora ena ya ditaba ka jeno e tsheheditswe ke ba Mashoto Properties and Consultancy. Bana le disa sehlabeng sa Thuathe ho tloha ka dikete tse 13 ha makgalanyane ka dikete tse 35 tse ntle tse pela metsi le motlakase hannelese le hafoso. O ka ba letsa dinomoro tsena 4 3 kapa tsa 5 3 tse ding ke 4 755. Bona bare ha Mashoto Properties and Consultancy. Mamedi metsotso e mene ka mora hora ya bobedi. Ha ile jwalo he mamedi ke hle ke tlo hokahana le morena Makgomo Makwanyane a re fe hore na ditaba tsena tseo nkgono Matanki so allang ka tsona nkgono Matanki allang ka tsona hore na ebe o di tseba jwang le hore na di sebediswe jwang moreneng moo. Ke bala ke nke papatso ha ke molata jolo mamedi ke tla khutla mona ke se ke motshwere ka letsoho jale a tlo re fa he hore na di tseba jwang ke a khutla. Wa bua ka Bosotho e be ha o bika mo Africa FM. Wa yo ha ba di go to mo le tswa ka o tibisitse ke se go se ta ke so go ne ngwana wa le Mo Africa FM ke phutsalatso e boulelang Basotho. ke lo go ha re le bangata re makgolong Sesotho bona ka nepo ka ntle le ba phasene ba sena go ba no sona se mo puo se ka ba le lesu o tlo bua ka sena seo se la jalo ba le Lesotho ka ubetsa baka o go ba tsona di le se ka mabitso a marema ka bona e ka dithopo ipatlisele mo Africa hona jwang o godisa go nna weso Amedi ntse ke le ka ho mathela ka mane ka ho morena Makgomo Makwanyane jwale mohala wa hae o phathahane. Hle motho e bang o moletseditse ba haufi le morena Makgomo Makwanyane hle ha ba mo sisinye hore phutsalatso e se hloka hore e bue le yena kwano. Jwalo ka ha re dumelane hore ha nka mora hora ya bobedi fela re tla be re mo tshwara ka mora ho bua le nkgono a ke le mo tlohele hle ba mo letseditseng ba haufi ba mo sisinye he a tsebe hore re se re lokela ho buisana ka ditaba tsena tsa nkgono kwano moyeng.
mohala wa hae o phathahane empa hle se re ipiletsa hore ba mo tlohele mme ba haufi ba mo sisinye hore a le mohe e se le nako ya gore re tlotla re bua ditaba tsena tsa nkgono kwano moyeng metsotso e tsheletse ka mora hora ya bobedi ka bosotho e be ha o bika mo Africa FM ya yo hala di so ho tse mo le tswa ka o tibisitse ke tsebo setsa ke so ne ngwana wa le mo Africa FM ke putsalatso e boulelang Basotho ke lo khui ha le ba makolo no na kanepo ande le ba twa tsene ba tsena ko ba mo sona se mo puo se ka ba le le ko bua ka sena seo se la jalo ba le Lesotho ka ba ka o ba tsona di le se ka mabitso amarena ka bona e ka dithopo ipapisele mo Africa hona jwang o hodisa gona Momamedi metsotso e supile ka mora hora ya bobedi ke na le yena morena makgomo wa kwanyane kwano mohaleng he re tlotla re ukwa gona taba tsena tsa nkgono Matanki o di tseba jwang kgotso morena makgomo makwanyane kgotso mme le mamedi ba mamedi ba tsala mme re a o amohela mme phutseletsong ya Maafrika nakong ya hora ya ditaba moqapollong wa tsona ka jeno mme ke sa ba gona ntse mametse nkgono Matanki mo hantse re buisana le yena o se ba kwa mme fela he o re e kgolo e motlisitseng phutselatsong mona ke hore mokhukhu wa hae o ntse o tswela pele ho sebediswa ka go se tshasa hae ke ka pele ha gae ditaba tse di tlang ho sebetswa jolo ka hare o bona a sa bone hore di tla qetella di sebediswe a ditaba tsena se ke di bukisetsa nna hore be ke ena e tlang mo di bukisetsa mme ntle ho mo taba tse tsa hae wena o di tseba jwang ditaba tsena tsa hae o la ka dithusa mdele mona e bile shari ya se se ne di thusa ke motho na ne a mbele mo no mama di le di thusa hae empa ka fuli wala motho ka ba la mala mami ka o bua ka tsa mo nda ka ditaba ke la ha ho ba mmi jona tsa tsena ka tsela tse di sebe empa ke la ka utlwa Mosmadi mama pa la shi la bo di abang te di na go pa e ke ka mo go se ka tara tseni ene la bo ne ke la ka a pa shisa ka ne ke tsena ra se ke tsena ha go lo gona ne ku tse di di mo ha ke tsena e di wa sera ke di bo no gona e di ka tsela mo go tsho mme wale ha ke fika nna ke fumane Ntshana ne ka ra se la nna fela mpa ta ba ni mfumadi la ola go sisi mo a bona se ke mala ka ta go patron ya di ya ba lamba se la sa tsana han ai la a ga teng fa de so ke be mo ho go di fa ja bo le ke se de ke me le mo kan pla go ka di ho tsana go be mo bo ni ke di le go mme le sela da sen kan alla da sono be de ha hai ha ke pata le le reng ha ta ka bo de ha sha wani ta tun bona ka tsanda ni le tshebetso ya tsona lo ga ba tswa go be re le ta ba ine ka na tsono ntso ka nna ithapanya ka di tswa ga ntso di bona o ba no sa ba tsena ke na le batho an ba iphisa mpa ntho tse ba ta la ga e se ba ta go le kene ka go o tlo bela batho e se ne be o tlo tetela o ka bona le o tsena e leng wa hae mme empa he le ka ditso tsa mo fuma di mo lapho ka hore le go tsena tsa tlhalo nna ke fumane hore nna le Matanki o la tswela motho di taulo ha itlhalosa na ke mang mme ya ba ha ke mo jota go ndi mo lapho ja go ka na la tsana ka ba mo tsini ka na sa mo a re sona semetsing ka go ba ne le di sa ka pele go di tseta a re nna ka ne ke ikutela tshwarelo ya ba ke ra a shona tshatsi ke mpa ke maka tswa fela ke re be jale o dula dintho tse ngata tse tse tsa tswa o dientse ka go dula mwa a isha di sanenteng ka mo tsepisa di tlapa lo tsepisa di tlapa e tsanne di ha se tse tse ntšha ke ebile gape nna mamalo ka ke motho wa dikarabelelo ke mo tšhaba ga se nna ka tswa mo ditong ka tsela e jwang
ga se mme a ka tsang hore ga a tsamela motho e be mo etsa motho o mo etsa o tshwanetse motho a sa tsheleng motho ke mme a taba ga hindi fela gona bane ke yone ka sa hanya ke gore lo keletsa go utlwisisana ga ke tsebe le diketso tsa ka di etsang tseno mme ke ntho e ntse ke kala mo bua le matanking na mme mamolapa ke motho a ka tseba mo tswela motho taolo jale ke batla gore ke re mme matanki ditabo tse ka fanela ga se matshetse mo Afrika jo e tlhere petisong ya tsona gore ka mo thusa le gore na metsi le mo editseng ditse ka ga jarete ya ka go tsameka go jarete ya hae o tla tseba ga ba sentse go thusana gore re bone gore taba tse ntsi di ya moruti le lerata le le tseo gobane jalo di se di tsamaea gore di tshwanele le mokhansela ga go le gore di tlwelle go etsa lekgata jalo ka ha ke re ke motho mongema go abe ke go ba itseletsa e bonagale e ya moruti mme go ba ga se nako ya gore le sebetse ditaba tsena mo jetso gore ke gona ba gore ke tlo sebetsa taba eno e seng ba santsa go na tlhaya kwana le kwana se tsile na taba e le batlhaya ha tsile na go thuni ha tsile na go ka itshala ha tsile na hantle go go tatelo go bua ka ka tsile fela o sa ma tsile santsa alla taba a sa tsile gona mo ka tsela mo ne bua ka bo o etsa etsi mme Shele ha sa tlile alla jalo ho thwe molli ha thije mahlo ne le hore taba ena ha e re fetise fela a tsebe hore taba ena ke hona le ntseng e sebetswa mme ha a tsebe hore na tla motswalla namane ya mofuta ofe ka mora moo tla motswalla namane ya mofuta ofe mme mme ha ska ba la ha ke nna ke ntse ke le mme e le mme ya moholo nna ke ba ditshula ke ba tsile ke a tseba o tsile mo le motho a ntse ke mo le mamla ha se mo ga ya mamla nna mamla bona ke le nna ke ke tla itse nga ka se ke tshente ha se a tsmo tsa ka banga le dila man sekong ayo go komala a se mo ga ya nna ke nne mballa ka mo ke yesha mme dile mo ga dia ha e sala bunyane ha se thatla ga itsini e ke mo bone mo e le nna ke sa mo ba le lona ke ka mo ke nna mballa ka a go mo tshadi ke le ntate o a neng a tsena pele gore ke ena e lo busaneng ka motho kanate mogana makwanyane kuku taba tsena o di behile mme di hlakile mme ke dumela go nkgono le yena o ntsa mametse mme o ntsa utlwa gore na o di behile jwang mme ha theole moe a emela di go tsone di sa taba tse di sele ha se le taba tse ka ga se ka ga jere ke ha e mo ba ya mo etsa letho ha nna ke betse mabaka ha ya le tsa le tsa ka ha re tla go mo ditsa go ga tla le le go betseng taba go tsena di go fela le ga tla le go tswa fela ha mme re tshepa gore le phusela tswe se tla tseba ha di se di sebeditswe gore na di qetwe ka tsela efeng e kana go tsosa tsela tswa di pata ka mtlhake o fumane ho jwalo re lebile haholo morena Makgomo Makwanyane thank you mme Amelo Mafrika o di beile jwalo he morena wa Kwalabata ke morena Makgomo Makwanyane ka mo a di tsebang ka teng he o re nkgono matanki he a tsebe go taba tsena di ntse di tlilo sebetso jalo ka hare ke kala bone be kenyena ha ho no lokelo ge be di bue yena le ho jana sa bona kana go ena se le telele empa he a tsebe go taba tsena di ntse di shebelwa letsatsi le napahetseng la gore di tle di sebetse ka ha re le mosebetsi o le mongata wa morena wa sehloho le yena morena Makgomo Makwanyane ka ho tshwana o ntsana le mosebetsi o le dinyewe dingata tse tlabe di bua ka ba ditaba tse tlabe di sebetswa mo moreneng ha wa shebana le taba ya hae fela nkgono ke ka mo di leng ka teng he ditaba tseo mamedi metsotso e 15 ka mora hora ya bobedi e sa ntumela hore nka haeba nka fumana morena Mamolapo Majara kwano re ke re utlwe he hore na e be ke nnete ha ka jele ha nkgono matanki a re ke o la mo tshepisa dimpa ma fihla le bohale mo a batho mamedi e re ke nke papatso ka nna ke tle ke late mofumahadi Majara go gore na o tla di be ha jwang yena he ke tswa le mona fela ke a gutla FM ke phutsalatso e thusa setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana kana tshori ditabeng tsa puso ka lentswe la modimo
mo Africa FM nkokonono ya kgaso Ipapisa le mo Africa FM o hodise kgwebo ya hao. Mo Africa FM ke phutsalatso e thusang setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana ka natjhore ditabeng tsa puso ka lentswe la Modimo. He monna mashopo ha ke mona le kgale ebile ho re ke lona etse monna boleki o etsa la ka tsona mo tshana go ngwanaka a ko bone kgobo ya ngwane ngwana e hodile haka ka e bo go tse ka nke ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela seyalemoya se sebeletsang ho akofisa merero ya naha ntlafatso le ho matlafatsa puso e ntle ya setjhaba ka setjhaba ipapitsitse le lentswe la Modimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile e na le boemedi diterekeng tsohle tsa Lesotho metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwedi kereke sekolo moga kapa boitshupo ba hao jwale ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle